Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala. Pasal tak nggih? Pasal pada menyatakan sembahyang sunat. Pasal pada menyatakan sembahyang sunat nggih. Dari pasal niki ulama jelasan tiang pelungguh mengenai sembahyang sunat nggih. Bermula ibadah badan yang terafdal, kemudian daripada mengucap dua kalimat syahadat, yaitu sembahyang. Jadi ibadah badan, ibadah awak niki saq paling afdal, suah te mengucap dua kalimat syahadat adalah sembahyang. Niki paling afdal. Maka fardu sembahyang itu terafdal daripada segala fardu. Fardu rukun. Wajib sembahyang niki, ie paling afdal tebandingan dait wajib atau rukun fardu saq lain-lain. Fardu sembahyang, rukun sembahyang. Ya, kadang-kadang fardu rukun ni kan pade kene, pade kene. Cuma kebiasaan tekadu. Lamun sembahyang ni rukun sembahyang. Lamun wudu kan fardu wudu. Nggih. Fardu wudu. Puase fardu puase. Lamun haji ni ya lain rukun, lain wajib nggih. Lain rukun, lain wajib. Nggih. Jadi fardu atau rukun sembahyang niki ya paling afdal rukun. Paling afdal fardu. Dan sunat sembahyang itu terafdal daripada segala sunat. Sunat-sunat sembahyang. Napi ruen sunat-sunat, apakah sunat ab'ad maupun sunat hai'at. Jadi napi araq sunat-sunat dalam sembahyang niki, ie paling afdal sunat. Tebandingan dait sunat-sunat saq lain. Maka yang mengiringi sembahyang itu puasa. Nah, terus suah sembahyang paling afdal fardu sunat, terus puase, puase ulama. Kemudian maka haji. Nah, iya, mun terus haji rukun atau wajib haji, sunat haji. Kemudian maka zakat. Nah, terakhir niki maka zakat. Fardu zakat. Atau ya, zakat fardu tersebut kan. Fardu zakat kena araq due ni. Niat di waktu mengeluarkan dait memberikan kepada orang yang berhak, nggih. Sesuai dengan asnafus samaniyah niki. Demikianlah atas kata setengah ulama. Ie base sebagian ulama. Nggih. Niki urutan baruq niki. Dan kata setengah mereka itu, base sebagian ulama malik. Ibadah badan yang terafdal itu zakat. Jelas ya. Ibadah awak saq paling afdal niki base kedue ialah zakat. Dan kata setengah mereka itu puasa. Base kelompok kedue, ketelun. Saq paling afdal ibadah badan niki puase. Dan kata setengah mereka itu haji. Malik. Selanjut base kelompok keempat enjak paling afdal ibadah awak adalah haji. Jadi niki terjadi khilafiyah nggih. Qil-qil niki nggih. Qil, kata qil, kata qil. Tetapi bimbang dengan menuntut ilmu itu terafdal. Nah, laguq sibukan diriq siq tuntut ilmu niki, Iye paling afdalan batin. Ngaji, tuntut ilmu, sekolah. Waktu-waktu umur sekolah, ya sekolah. Waktu keliwatan umur sekolah, ya ngaji. Tuntut ilmu niki terafdal. Karena yang fardu ain daripada ilmu itu terafdal daripada segala fardu ain yang lain. Sehingga ilmu itu terafdal karena ya fardu ain. Sehingga fardu ain dalam menuntut ilmu niki, ye terafdal dari segala fardu ain syarat lain-lain. Bahwa menuntut ilmu niki kan termasuk fardu ain niki. Lamun napi aran niki hal-hal saq berkaitan dengan kebutuhan. Sehingga thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin niki, nggih. Dalam kitab ditafsirkan ai ilmul hal basen, nggih. Ilmul hal. Jadi napi ilmu saq wajib tuntut niki ilmul hal. Ilmu saq butuhan. Lamun te sembahyang, awalnya niki wajib tuntut ilmu sembahyang julu. Lamun te puase, wajib tuntut ilmu puase. Lamun te bejekat niki wajib tuntut ilmu care dan bejekat. Lamun te lu berhaji, ya wajib tuntut ilmu haji kan, nggih. Nah, bagi ndeqman bedoe nasib untuk haji, ndeqn wajib dia tuntut ilmu haji niki. Ndeqn wajib. Nah, niki fardu ain. Araq dalam bentuk-bentuk fardu kifayah. Mirwan niki, ya, selebih leq niki. Umpama ilmu faraid, umpama niki. Nah, niki termasuk menuntut ilmu niki adalah fardu kifayah. Ni mun araq tao sekeq due, iye, wah. Ndeq mesti lapuq ndeq tao niki, nggih. Umpama dalam ilmu faraid. Malik araq saq ilmu niki mengamalkannya fardu ain, laguq mengetahui ilmunya fardu kifayah. Ilmu tajwid umpama nggih, ilmu tajwid. Jadi baca Quran niki lamun tepat di tajwid, dakaq di taun hukum. Apa aran izhar, khafi atau anu, apa jalan hukum ndeq tao dah. Lamun tan baca kena iye, wah niki, iye fardu ain. Nah, mengetahui selebih niki jaq fardu kifayah. Jadi lamun araq nguwikan sekeq due dengan, iye, wah niki. Nah, mun fardu ain niki jaq fardu saq umpama ilmu mengenai ilmu sembahyang, ilmu puase. Hingga sembahyang sekalipun ni, jake-jake tebandingan deh sembahyang masih lebih afdal ilmu. Juluq ni ilmu. Dan yang fardu kifayah daripada ilmu itu terlebih daripada segala fardu kifayah yang lainnya. Ilmu dalam bentuk fardu kifayah lebih afdal tebandingan dari segala fardu kifayah saq lain. Bapak baruq niki, nggih, atau baruq niki. Berua antara lain contoh niki mengetahui faraid, ilmu waris niki. Ha, niki afdal niki tebandingan dari kifayah biasa lain. Maka yang afdal daripada segala sembahyang sunat itu sembahyang hari raya kurban. Jadi di antara sembahyang-sembahyang sunat saq paling utama, paling afdal pertama sekali adalah sembahyang hari raya kurban, Idul Adha. Ye sunat, sembahyang sunat paling afdal niki, nggih. Jadi dedeq baik kemadian ni sembahyang Idul Adha niki, nggih. Kemudian maka hari raya fitrah. Iya pun hari raya fitrah hingga puasa niki. Laguq ramian bae Idul Fitri niki, nggih. Lamun Idul Fitri niki bawah atas masjid penuh. Lamun Idul Adha, ndeq lalo kace ye Kemis ye kan. Hari Jumat. Atau dengan musafir niki, merantau niki ya ulih. Lamun Idul Fitri kan, Idul Adha ndeq, ini aneh. Beta tawah. Jadi niki walhal penjelasan niki, Idul Adha niki lebih utama niki. Ya paling afdal niki, baru Idul Fitri niki. Kemudian maka sembahyang gerhana matahari. Urutan niki sembahyang gerhana jelo. Kusufus syamsi. Kemudian maka gerhana bulan. Khusuful qamari. Gerhana bulan. Ya urutan. Kemudian maka sembahyang minta hujan. Sembahyang istisqa. Kemudian maka sembahyang witir, nggih. Nah, iye ampun sembahyang witir. Witir ini kan bilang malam ya. Witir sekurang-kurang satu rakaat, sebanyak-banyaknya 11 rakaat. Dan adalah sembahyang witir itu jumlah daripada sembahyang sunat rawatib. Nah, endah witir ini termasuk bagian dari sembahyang sunat rawatib. Maka yaitu terafdal daripada segala sunat yang lain. Witir niki paling afdal nih, tebandingan deh sunat-sunat saq lain, sunat qabliyah ise, ba'diyah ise. Qabliyah maghrib, ba'diyah maghrib, sunat asar, subuh. Witir niki paling afdal bahasa niki. Karena kuat khilafnya, nggih. Enggak. Lueq khilaf lamun masalah hal lain niki ja. Lamun witir niki memang ye pas gati nih. Dan memang sangat afdal. Dan lagi karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, manik deside Nabi, "Innallaha amaddakum bi salatin hiya khairul lakum min humurin na'am, wa hiyal witru." Artinya bahwasanya Allah Ta'ala telah menganugerahkan akan kamu dengan sembahyang, yaitu terlebih baik daripada kamu, daripada mensedekahkan berapa onta yang baik. Dari deside Allah Ta'ala wah ican, tadi nggih. Ican. Sembahyang saq lebih bagus tebandingan dait bersedekah siq pire-pire unte saq bagus, yaitu sembahyang witir. Sembahyang witir niki, nggih. Niki tebandingan dait bersedekah siq unte, pire-pire unte saq bagus. Maka ngiri lebih bagus sembahyang sunat witir. Niki hadis riwayat Tirmizi dan Hakim. Bermula sekurang-kurangnya sembahyang witir itu serakaat. Jadi paling kurang niki sembahyang witir niki serakaat. Serakaat. Dan sebanyak-banyaknya 11 rakaat. Lueq sembahyang witir niki 11 rakaat. Dan barang yang antara serakaat dan 11 rakaat itulah yang pertengahan. Antara 11 dait sekeq dait 11 niki, ie pertengahan. Ya, telu, lime, pituq, siwaq niki. Dan tiada dikerjakan ia melainkan dengan gasal tiga rakaat atau lima rakaat atau tujuh rakaat atau dua rakaat. Malik witir niki aran, apa witir niki? Sembahyang gasal, sembahyang menyendiri, tunggal. Jadi ndeq tegawe nih kecuali dengan gasal, telu rakaat, atau lime rakaat, atau pituq rakaat, atau siwaq rakaat. Maka jika disimpankannya daripada witir atas empat rakaat, mangkin tan gawe witir niki empat rakaat atau delapan rakaat umpamanya, atau baluq rakaat, tiadalah jadi ia daripada sunat witir. Ini termasuk witir nih. Hanya jatuh ia sunat yang lain. Termasuk dosa lain lintang. Maka tiada diberi pahala atas pahala keadaan witir. Tapi pahala keadaan sunat yang lain. Jadi ndeqn mauq pahala sunat witir. Laguq mauq pahala dalam sunat saq lainne. Sunat yang lain. Inilah yang dinaskan oleh Syekhul Islam di dalam Syarah Raud. Nah, iye saq tejelasang siq Syekhul Islam di dalam Syarah Raud ni. Nah, Syekh Ibnu Hajar di dalam Fathul Jawad. Syekh Ibnu Hajar dalam kitab Fathul Jawad ni. Bersalahan dengan disebutkan Syekh Ibnu Hajar di dalam Tuhfah. Lain saq mun jelasang siq Syekh Ibnu Hajar dalam kitab Tuhfah. Katanya diberi pahalanya atas pahala keadaannya daripada witir. Dakaq genep lan tegawe base Ibnu Hajar di dalam kitab Tuhfah niki jaq mauq pahala witir. Seperti orang membawa dengan setengah daripada terawih. Para dengan saq dan terawih niki kan 20 rakaat. Mungkin 8 rakaat atau 4 rakaat tan gawe. Mauq pahala niki. Basen Syekh Ibnu Hajar. Karena witir itu diitlakkan di atas perhimpunan yang 11 rakaat. Ya, alasan niki. Kata Imam Nawawi dalam Majmu'. Basen Imam Nawawi dalam kitab Majmu', sekurang-kurang kamal, sekurang-kurang sempurna. Sekurang-kurang kamal witir itu tiga rakaat. Paling kurang termasuk sempurna witir niki telu rakaat. Lantas segawe bulan puasa niki termasuk sempurna. Kalau sempurna paling rendah. Dan yang terakmal daripadanya lima rakaat. Laguq bagusan lima rakaat. Kemudian maka tujuh rakaat. Lima bagusan siq pitu. Kemudian maka sembilan rakaat. Jadi sesuai dengan keluar. Maka jika dilebihinya daripada 11 rakaat, tiada sah witirnya. Laguq lamun lebih 11 rakaat, 13 sagawe umpama, maka ndeqn sah witir niki, ndeqn sah. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, paling desai Nabi, "Man ahabba ayyutira bi khamsin falyaf'al. Wa man ahabba ayyutira bi salasin falyaf'al. Wa man ahabba ayyutira bi wahidatin falyaf'al." Artinya, barang siapa menghendaki berbuat witir dengan lima rakaat, maka hendaklah diperbuatnya. Saq mele gawe saq witir niki lima rakaat, silaq gawe. Dan barang siapa menghendaki memperbuat witir dengan tiga rakaat, maka hendaklah diperbuatnya. Oh, telu entan ke dia. Ah, silaq gawe lah telu. Akan dia. Dan barang siapa menghendaki berbuat witir dengan serakaat, maka hendaklah diperbuatnya akan dia. Enggak, nekat mampu, enggak. Sekeq serakaat, ya silaq gawe. Riwayat Abu Dawud. Tentu sekali hal lueqan, mesti lueqan. Al jaza'u min jinsil amal niki lentang mungkin. Balasan niki ya termasuk jenis pegawean mun gawe. Lamun lueqan mun gawe, ya lueqan. Tidak apa. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Autiru bi khamsin aw sab'in aw tis'in aw ihda asyrata. Falau zada alaiha lam yasih witrahu." Artinya, perbuat oleh kamu sembahyang witir dengan lima rakaat. Mana kata Nabi? Gawe witir lagi lima rakaat. Atau tujuh rakaat, atau pitu rakaat. Atau sembilan rakaat. Atau 11 rakaat. Maka jika ditambahinya atas 11 rakaat, tiada sah witirnya. Sini emat lalu pun jangke 13, 15 lagi gawe. Maka ndeqn sah lagi. Ndeqn sah, ingat. Melebihi takaran saq wah tegarisang siq baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu banyak witir ini sembarang. Dan adalah waktu sembahyang sunat witir itu antara sembahyang Isya dan terbit fajar sidik. Dari waktu niki barang biase kan. Selesai sembahyang Isya sampai terbit fajar shadiq. Dan jikalau diperbuatnya sembahyang witir, ada yang mangkin sembahyang witir hingga sembahyang Isya. Kemudian maka nyata batal sembahyang Isya. Sembahyang Isya nah baruq niki ya batal. Mangkin. Selesai sembahyang Isya, mun terus sembahyang sunat witir. Ternyata sembahyang Isya nah baruq niki ya batal. Hal-hal saq mendatengkan sampun jangken hukum Isya niki batal. Batal. Barang niki jadilah ia sunat mutlak. Maka witir amun gawe niki termasuk sunat mutlak. Jadi ndeq sie-sie jari. Lalu cuma ndeq jari witir jari niki. Mangkin wajib sembahyang Isya, nah baruq Isya niki ya batal. Maka witir baruq niki kembali tulak ke sembahyang sunat mutlak. Dan mengerjakan witir kemudian daripada sembahyang. Dan mengerjakan witir kemudian daripada sembahyang malam dan mentakhirkan dia akhir malam, afdal jika ada ia beradat, jaga akhir malam. Nah, sembahyang witir niki selesai sembahyang malam. Taun jam-jam 2, 3 sembahyang witir. Selesai tahajud umpame nggih. Atau gimana mentakhirkan jangke laun rapet subuh akhir malam. Nggih. Nah, niki afdal. Iye nggih lebih afdal nggih. Lamun wah biase ni bejage leq waktu melengan bae lah ni. Melengan bae lah ni. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan manik dese Nabi, "Ij'alu akhira salawatikum bil laili witra." Artikan, jadikan oleh kamu akan witir pada akhir sembahyang kamu pada malam, pada malam. Riwayat Bukhari Muslim. Jadikan oleh kamu akan witir. Iye to, guys, sembahyang witir pada akhir sembahyang kamu di waktu malam. Lalu selesai tahajud, selesai napi je sembahyang malam niki. Lalu ni ampun jadi penutup. Niki hadis riwayat Imam Bukhari Muslim. Dan jika tiada beradat ia jaga pada akhir malam, laguq andin lamun tuah tedem ni kelolosan bae nggih. Laun subuh dapet meleng. Hendaklah diperbuatnya witir daripada awal malam. Nggih. Aruan gawe witir niki. Aruan gawe. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, pada hadis Nabi, "Man khafa alla yaquma min akhiril laili falyutir awwalahu. Wa man tama'a an yaquma akhirahu falyutir akhiral laili." Artinya, barang siapa takut akan bahwa tiada bangun ia pada akhir malam, maka hendaklah diperbuatnya witir pada awal malam. Para anak kelolosan tedem teniki. Aneh. Hingga Ise ba'diyah Ise. Iye beta witir niki. Ndak lan. Mutaati akhir malam lawan di tengah sih. Dan barang siapa tamak akan bahwa jaga ia pada akhir malam. Lalu saya wah yakin biasa ni. Ya, biasa niki. Biasa no. Ngasih di akhir malam niki. Maka hendaklah diperbuatnya witir pada akhir malam. Nah, paling bagus lah di akhir malam. Riwayat Muslim. Dari niki hadis niki ternyata si Imam Muslim. Dari baru niki. Lamun teyakin bahwa laun ndeq ngase umpame laun tegah witir niki leq akhir malam. Laguq lamun parah, wah, ndeq meleng, ndeq ini ngase laun, ya ganggu awal malam. Dari baginda Rasul doang masih dalam hadis, iye entan karyean siq beliau ni. Dan mesti leq akhir malam ni. Memang abdalan niki jaq abdalan akhir malam ni. Dan harus bagi orang menambahi witir atas rakaat, menghubungi akan menghubungkan dengan satu tahiyat. Oke kan? Wallahu a'lam bishawab.